Открывая заседание, председатель парламента рассказал об итогах работы Законодательного собрания третьего созыва. По словам Дуквахи Абдурахманова, с начала созыва депутатами принято 78 законов, поддержано более 1000 проектов федеральных законов, принято восемь обращений парламента республики. Кроме того, на постоянной основе проводилась работа с населением, в том числе по профилактике экстремизма, терроризма и наркомании. Мы благодарны вам, что приняли наше предложение о встрече. Хотел получить вашу поддержку, получить напутствие. Когда называешь цифры, здесь поддержано более 1086, проведено заседаний десятки, принято постановлений, обращений, за скупыми цифрами скрывается скрупулёзная работа администрации президента, правительства, парламента Чеченской Республики, Совета глав муниципальных объединений, с которыми мы работаем. Мы проводим определённую работу, чтобы та работа, которая вами проводится по движению республики, по поддержке Путина, была видна дополнительно через призму наших выступлений, наших интервью. И где бы я ни был с делегацией, у кого есть орден Кадырова, он на груди, и мы своё выступление заканчиваем всегда так. Было это в Ленинграде, было это в Крыму, было это в Государственной Думе, на центральном телевидении. Слава великому Путину, да здравствует Рамзан Кадыров и Аллаху Акбар. Абсолютно ответственно в любой день, нужный момент. Гражданские, казалось бы, люди, но почти все прошли армию. Мы готовы на выполнение любого задания здесь, в горах и на Украине. Хьуна Дела реза хуьлда, Дала сий дойла. Болх дона, дуккха парламентера беш бу, бан бина, бан безаш бу дона. Нах шуна тхуна тӀе ца кхочуш беш хуьлу, тӀаккха цара дона шай-шай лазам буьйцу, тӀаккха муьлха направление вай муха развивать еш ю хаа лаьаш беш хуьлу. ТӀаккха цхьаболчарна вай политика ца еза там бу, цхьаболчарна нийса ца хета там бу, вукхарна нийса хета там бу, уьш ца кхеташ хила там бу, тӀаккха цундела дона шу наха юкъа лелаш долу дела, наха юкъа вовшах детта луш долу дела, наха харжа-харжана шай-шай кӀоштахь долуш долу хьал дийцаре дан дона, тӀаккха иза дона, церан шайн лазамаш дона, тӀаккха хьашташ дона, кхочушдойтуш, закон тӀе оьцуш дона, тӀаккха кхидерг деш дона, тӀаккха шу векал дина ду цунна. В свою очередь, Рамзан Кадыров подчеркивает: времена, когда громкие лозунги с высоких трибун могли возыметь успех, давно прошли. Сегодня большинство людей, а в частности молодёжь, ищут вдохновение в интернете. Там же с ними и нужно работать, считает глава Чечни. Вай махкахь дона, дукха дона, дика хилла хийцамаш бу дона, тӀаккха и хийцамаш ца гуш нах вайн кара боху дона. ТӀаккха уьш ас хилла ваьлла воцуш дона, тӀаккха тӀехула дона, баӀар муххал дона, чӀуьйриг лацийла йоцуш дона, и чу дона, тӀум лацийла доцуш баӀар санна дона, хилла даьлла доцуш долу чкъор дуй вай кхин а баьлла боцуш болу дона, том дона, иза дона, ахь шен хен дона, хи дуьллуш ца хилча, погода галъяьлча дона, гӀо хуьлу дона, шен хила ма-беззара дона, мерза а ца хуьлу, шен хила ма-хилла дона, боккха а ца хуьлу, и санна дона, иза кхио дезаш дерг вай ду-кх дона, даккха сен, дийца некъ бала дезаш дерг вай ду дона, тахана вай лазам хӀун дона аьлча, уггаре чӀогӀаниг дона, 17, 16, 18, 20 шо и чу Ӏа долу бераш вай дона, и боккха лазам бу-кх вай махкахь дона. Тахана дона, мел чӀогӀа вай экономика йичи, мел чӀогӀа социальный вопрос дийчи, духовность дона, патриотизм бохуш долу хӀумаш вай дона, хьалха ца дахь дона, вай болх кхане, мел чӀогӀа вай дашо тӀайша дехчи дона, кхане дона, хир йош яц, хӀунда аьлчи дона, таг дона, ле, цунах наркоман хилча, или дона, цунах террорист хилча, цунах ле бандит хилча, преступник хилчи, уже цуьнан даим цӀе юьсу тӀехь дона. Иза дона цуьнан цӀе дона, дӀа ца яккхало, амма хӀуъа цӀе тилличи, вай массара цхьаьний дона, бан безаш болу болх, вай бинарг дона, иза бина баьлла иза дона. Иза вай цунах дона, медалшех бина бац вай и дона, или цхьаьнгара поощренешех бина бац, и хӀора дона, шен-шен меттахь дона, ша и дийр ду, ша и дан декхар ду аьлла дона, вовшахкхетта ду вай дона, тахана ас со хаставе дона, Рамзанца дона, хӀара дина ле, правительство хаставе, парламент хаставе баьхча, и нийса дац дона, хӀунда аьлчи дона, иза, ну, вай цхьа менталитет дона, этика, эстетика бохуш дона, вовшахтухий дона, цхьа, хӀокхо дона, хӀора ма дош олу, а дош аьлча, дош аьлча хаза хета дона, аьлча дона, делахь гуш ду хӀара аьлла дона. Делахь вай дона, вай лелош дерг, Дала мукъ лахь, цӀена Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа ду, да, иза вай дона, нисдан, чӀагӀдан хӀун дан деза вай? Иза дона, иза тӀехь массара болх бан беза вай дац дона. Тахана и вай нисдан, вай лелош дерг чӀагӀдан, и кхиорехь вай болх бан цхьаъ дона, гал ца валийта, тӀекхуьуш долчу чкъурин тахана. Шуна массарна а хезна ду Хосуртахь хилла долуш долу хьал дона. Бераш 18 шо кхаьчча, 17 шо кхаьчча бераш дона, интернет чохь Ӏаш долу бераш дона, флаг йиллина, и флаг яьлла, я дон, Хасавюрт поддерживать ийгаш боху дац дон. Язбинаш муьлш бу уьш дон. Цхьа мера Ӏуьллуш дац дон. Тхан юьртахь буй хаьаш бац уьш дон. ТӀаккха ле церан дай геройский подвигаш ца хаьа тхан юьртахь дац дон. Юьрт юьллуш хилчи, ле юьрт ларъеш хилчи, ле юьрт тӀехь дон, цхьана хӀуманна тӀехь дакъа лоцуш хилчи, юьртан оьшуш шайн дӀахилчи, церан цхьа подвиг ца хаьа вайн дац дон. И тӀаккха и санна болчернаш бу и дон, цара шайн дайш, шайн бераш санна болх ца бар бахьана долуш. Доьзал дуьнен чу баларх и бахьана хиларх тоьаш дац, и доьзал кхетамна кхиорехь, цунна дийнахь, буса къахьега дезаш ду хӀорамма а дон. Ткъа цундела дон, и доьзал кхето кхио дон, семья бохуш долу ду, и доьзал дон. Иза хӀун ю вай тӀекхуьучу Ӏоран Ӏама ца дахь, цунах вайна кхане хир йолуш яц дон. ХӀунда аьлча дон бер, хьо мел чӀогӀа кхето гӀертарх, и чохь дуьтуш дерг ма дуьйцу цо дац дон. Шайн чохь дуьтуш долу политика дон, и юьйцуш бу тахана ас боху, ара а вала лахайнаш боху ас. Вайн Ӏедан реза воцуш стаг лахайнаш боху ас. Валлахи дон, иза наса кийра дог долуш стаг вайн реза ца хила йиш ма яц цунна. Цуьнан обиженность хир ю цунна дац кхетар дон, со хӀунда вац цигахь аьлла. Оцу со хӀунда вац цигахь бохуш долчу дешо цуьнан дон, цо дон, цхьа политика вести ван дон, цхьа хабар дуьйцу, а уллехь волчун дон, кхечу кепара хеза, цунна уллехь волчун кхечу кепара хеза, тӀаккха уьш хуьлуш цунах дон, и цуьнан, и на, цхьа, я, конечно, цхьаъ цунах дон, ца кхеташ верг дон, цо дуьйцург бакъ ду моьттуш, цо дуьйцург бакъ ду моьттуш дон, хьалоций, цхьаъ галволх дон. И ша чӀогӀа дуьйцуш верг галваьлла ца хьо дон. Иза шена дон, ша и хьаькам ца кхачавелча, ле шен цӀийнан стаг цхьа хьаькам ца хилча, ле цхьа депутат ца хилча, цо дон обиженный волуш. Уггаре хьалха ара волуш мила ву вай Нохчийчохь? Цуьнан хьан уггаре гергара стаг ву дац дон. Хьан дон, ваша, деваша, девешин кӀант, дешин кӀант, нен, да уггаре хьуна тхьа, хьуна дера ван, хӀара вроде бы гордиться дийш ма ву дон. Ша, хӀара хила, уггаре хьалха хьуна эладиташ дуьйцуш дерг, уггаре хьалха хьан боху галбаьккхича и ву. Цундела вай институт семьи бохуш дон дуй дон, иза дон вай, наса Нохчийчохь хьалха муха дара, муха хилла дон, дукха вахар дон, дуьйцу вайн истори йойуш болуш хила дон. Баккхий нах вовшахкхетий, цхьа а закон доцчу, цхьа а конституци йоцчу, цхьа вердикт выносить вай дон, целый год жили дон, под этим дац кхетар. Цхьа а хӀума гал ца долуш. Тахана, хьовсийша, 17 эзар милцо, бригадаш, дивизеш, хӀокху дуьненахь мел волу стаг вай лардеш. Нохчийн къам лардеш бу, хӀунда лардеш бу? Вац вай дика кӀентий ду аьлла. Вай мичча хенахь вайна юкъахь цхьа гӀаттам бу, и гӀеттачу дон, и тӀех хир ду бохуш. Царна ца хаьа. Тахана вай, оцу чохь, вай долуш, оцу чохь цхьа а дон, бакъонна дуьхьал гӀатта цхьа а воций дон. ГӀоттуьйтур воций дон, гӀатта оцу чохь дон, бакъо къуьйсуш. Вай дон, хьалхара паччахь декъала хила, цуьнца эзарнаш кӀентий декъала хила дон. Бакъо къуьйсуш. Бакъонна дош тӀедаккха гӀерташ. Нийса долуш долу дин дазонаш дон, хета ца дайта. Дин ловза ца дайта. Пайхамар суннаташ гал ца дохуьйтуш, эвлаяийн болх дон, шариӀат, тӀарикъат чӀагӀдеш дон, оцу чохь дон, вай паспорт долуш, вай дахийта эзарнаш кӀентий белла вай дац дон. Вай царна дуьхьал догӀу дийш ма ду. А тахана цхьанна лиира аьлла дон, хьала а гӀеттара, цуьнан карах кхо сом диира, ле цуьнан тӀаьхьа 10 стаг хӀоьттира аьлла, цуьнга шен луъург ловзуьйтуш. Вай хьаьнгге боху, хӀинца боху, дуьххьара со исполняющий дон, глава хӀоьттича хенахь дон, ша берш хьа а балийна, арахьа мел волу хьаькам, вай вехаш стаг хьа а валийна, шуна хӀун деза Нохчийчохь? Аша муьлха агӀо тӀелоцу? Правительство дӀалур ю шуна, город дӀалур ю шуна, район дӀалур ю шуна, промышленность еза шуна, сельское хозяйство еза шуна, хьадуьйли ахча вложить де, дӀахӀитта накъост сел. Кхин хӀумма ца хилча, шайн дай дӀабоьхкина кешнийн керта а е дон, тӀаккха истори дуьсур ду шу аьлла. Вайна хаьа маца стаг вайна дон, иза дакъа лацаш хилла, лаьаш вара. Вай хӀинца а боху, вай дон, вай республикехь, республика ловзийта йиш яц вай дон. Муьлхха стаг ву-кх дон, вай реза воцуш ву, шен вайчул чӀогӀа дон, сов дика болх бан лаьаш валахь, и стаг хьа а веана, и охьахиъчхьана дон, вай цуьнца дон, муьлхха агӀо дӀалур ю-кх цунна дац дон. И вайчул чӀогӀа со развивать йийр боху шаьш, город елахь, район елахь, министерство, ведомство, на правах лаьцна вайн дон, любой агӀо. Цунна вай открыто ду дац дон. Цундела вай санна паргӀат дон, хӀокху властехь Ӏаш нах дац дон. ХӀунда аьлча вай цхьана дех кхоьруш дац. Иза интернет чохь хевшина Ӏаш бу вай ша берш дон. Иза интернетна геройш санна вай дон, интернет чохь болх бан беза-кх вай дон. И чохь хьо болх беш ца хилча, хьо иза нахана хьо дон, ахь довзуьйтуш ца хилча, вай истори ахь дон, хьо ара а ваьлла, хьо истори юьйцуш дон, а нах дон, и цунна ладугӀуш бен нах кӀеззиг хуьлу. ТӀаккха хьо дон, ахь хьо интернет чохь шайггий жизнь дон, со тӀехь хьо чу охьахиъна Ӏаш ву дац дон. Всемирная сеть стала мощным инструментом спецслужб для манипулирования молодёжи. В качестве примера глава региона приводит террористическую группировку ИГ. По словам Кадырова, эта организация тратит больше финансов на распространение своей лживой идеологии в сети, чем даже на оружие. ХӀинца еш йолу шайггий дон перевороташ, Египтехь йинаш, Ливехь йинаш, муьлххачу меттехь йинаш, именно дон интернет сайташна дӀайина дац дон. Тахана ИГ-ша беш болу болх, Цара ютуб чохь, вай социальный сеть чохь цара беш болу болх, иза дона дуккха шайн ахча а долуш дона, цара беш болу болх, иза цара еччул тоьпашал дукха бу. ХӀунда аьлча цига дӀа а оьхуш ма бай дона, цу цига дона дуьйцуш долу хабар дона, цхьана хенахь дона, со дона, хан бе, Махьмад гӀовшах тӀера, Махьмад, и кӀур бел буьйлу цига, и кӀур гондахь нах ца хьийзаш Ӏийр бац. ЧӀогӀа кӀорге маьӀна долуш хӀума дац дона. И кӀур дӀабаьккха беза цига дац, цӀе йогуш яцахь, зимма кӀур туьйсуш хилла цхьана, цига со дӀахьоьжу цига дона. Цундела и цигара и нах цигахь, уьш Делан дуьхьа лелаш бу моьттуш. Цара Делан дин лардо моьттуш, хьовсийша, зудчун суд мо еш ю. ХӀара иштта, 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 иштта ю, хӀара боьхам ю. Ойла юккъехь. Нах хьагулбина дона. Гола а хӀоттийна, тоьхна и зуда дона. ТӀеяхийта цунна, кху йена дӀабаха. Лётчик. Вага муха вуьйр, дийнош вагахь дӀабаха. Вукхахь хӀорш мунепикъаш бу дона, бераш. Ялийта вуьйцу чу кхаьчна бераш. Кегий бераш, хӀорш мунепикъийн бераш ду хӀорш. Сотни дона, солдаташ охьа а баьхкина дона, пайхамар Делан салам-маршалла дона. Суннат ду и? Дац, Делан варанар дона. Пайхамар дона, ша хьабаьхкина болуш болчу нахе дона, юкъахь дона. Справедливость в первую очередь дона. Цаьрца отношение. Бойуш хилла уьш дона. Кхета а бой, накъостий беш хилла. Царах бала пайда балахь дона, и пайда хьа уьш дӀабохуьйтуш хилла, уьш керстий бошнехь. Ӏилма хууш болу нах хьабалча, хьо хӀораммо оццул цу стаг Ӏами а дӀадохуьйтур ду шу аьлла. ДӀабохуьйтуш хилла. Тахана цара дешнарг хӀун ду, бусалба дин безам бохуш бу, вай бусалба дин дона. Хьовсийша, оццул хаза долу, оццул нийса, оццул цӀена дона. Массо а агӀор, ахь муьлхха пачхьалкхан закон хьадаьккхича дона, и пачхьалкхийн основа закона шариӀат юкъа дац дона. И шариӀат чохь основа дона, закона хьалаьцчи, и цхьа а меттиг дона, цхьа пункт дона, противоречить еш яц дона исламца. ХӀунда аьлча вай дино хӀун боху? Иштта хила беза, хӀумма лачкъе боху, иштта хила беза, Ӏайда могушалла ларъе беза, массо а ма хьадаьккхича, ахь муьлхха закон хьадаьккхича, дуьнен чу муьлхха пачхьалкхе дона. Иза, и цуьнан основа, и цуьнан дона, тӀум, ахь исламо бохург ду-кх дино дона. ТӀаккха вайга бу боху дино дика хила боху, вайга нийса хаза хила боху, вайга дона. Лулахочун дика хила боху, гӀо де боху, накъосталла де боху, массо а агӀор налог луш йолу закон ду-кх иза дона. Ӏедало вайна йоккхуш налог бист кхаччалц дона. Ша ерриге дона, Къуръан чохь доцург цхьа хӀума дац-кх дона. ТӀаккха кхин хӀун оьшуш ду вайна хьовса, вай дешаш долу вай пачхьалкхехь, вай цхьа пункт, цхьа дош дона, вай дешаш пачхьалкхехь динца догӀуш доцуш цхьа дош дац вай. Вай конституцехь. Вай мотт дона, статус йолуш бу дона, хӀара цкъа хилла боцуш болу шен дона, гӀазкхий, чеченский дона. Вай нохчийн маттара дистхила йиш хилла ма дац, шуна ма, суна ма гина дац дона. А тахана вай къоман дай вай ду. Вай мохк дай вай ду, хьовсийша, кхин хӀун оьшу вайна? Бусалба дин маьршо ю вай кхин дас. Кхин шен доьзал и кхетош воцуш волу, ица некъа тӀехь шен доьзал кхиош воцуш стаг хӀун стаг ву? Иза мостагӀа ма ву дона, цо ша дона, ша дона, мостагӀа хилла ца Ӏаш, мостагӀа кхиош ву и дас. Абу-Бакр Багдади ву аьлла дӀакхайкхийнарг дона. Массо а доказать дина, массо а дона, суьрташ, массо а записаш дона, он работник ЦРУ ву. Тахана дуьнен чохь гуш ма ду вайн бусалба иймане болуш болу нах дона, Европехь. Цара юкъаяьккхина лекцеш ма хеза вайн дона, через 50 лет хӀун яхна чу нах бу, 30 лет хӀун яхна бу бохуш болу нах. Тахана динал ислам чӀагӀлуш ду-кх массо а метташкахь аьлла, цара йолийна дона, общепринятый дона, шайн совместно со всеми дона государствами, не исключая ни одно государство дона, йолийна дӀахьош политика ю, иза юкъахь дона, уггар чӀогӀа дакъа лоцуш бусалба пачхьалкх ю. Бусалба нах вовшийн халкъ болуш бу аса. Как пример эффективной деятельности в социальных сетях глава Чечни приводит работу депутата парламента Джамбулата Умарова. Его статьи на актуальные темы вызывают интерес у большинства жителей не только нашей республики, но и страны. Джамбулат Умаров дона, Дела реза хуьлда цунна дона. ХӀинца цо беш болу болх не только на региональном уровне дац. Вроде бы цхьа телефонца болх беш ву кхетахь. Уже в российском масштабе цуьнан цо яздеш йолу статьяш, цо еш йолу истори, цо вай къоман дуьйцуш долу дона, лазам, вай истори муха хилла, вай нохчий муха хилла бохуш болу нах, уже заинтересованы все. И бу-кх дона, цо балуш болу дика болх депутатана. А цо тахана ара а ваьлла дона, ойла а ваьлла, цо хабар дийцарх, цуьнга ладугӀуш стаг вац. ХӀунда аьлча 10 стаг валла, 20 стаг валла, 100 стаг валла, мега дац. Со иза дона, ахь цуьнан доходчиво дуьйцуш вац хьо сан дац, хӀунда аьлча ахь хьайна бала бац хьуна, и Ӏама а дина, ваха интерес яц хьуна дона. ХӀа, со массо а ма хаьаш ву. Ас сайн хӀума дӀадиччан дона, и соьх кхетар хӀун хьаьхка дона. Говорил Кадыров и о наших соотечественниках, проживающих в Европе. Многие из них находятся там годами, не имея никаких прав на пособие государства, позволяющего оскорблять мусульман и рисовать карикатуры на пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Глава Чечни недоумевает, почему тысячи чеченских семей в той же Франции проигнорировали посягательство на лучшего из людей, но при этом считают своим долгом критиковать Россию. ХӀа, пайхамар сийсазвеш карикатураш хилча, ара хӀунда ца бовлу бусалба нах? Нохчий ма бу, сотни тысяч бехаш дона, бусалба дин дона, Нохчийчохь леладойтуш дац, пенси дууш, тхо Ӏийр дац, дӀа а бахана дона, Европе а бахана, хьенан пенси дууш бу уьш? Хьенан пособи, хьенан налог юуш бу уьш дац? Ара хӀунда ца бовлу? 100 тысяч, 200 тысяч, веа нохчи ву, кхин ма ца хилча иза дац дона. Пайхамар сийсазвеш дона, цкъа, шозза, кхузза журналаш арахецна дона, шек дӀа а бовлуш, Ӏаш бу, суна ма луьйла. Уьш шайн мохк беттина, шайн дай мохк боцуш, халкъ доцуш, дин доцуш, мотт боцуш нах. Йой, дӀа а яхана дона, охьа а хевшина, а тахана дона, Россия пачхьалкхехь вай дона, ара а довлий дона, гайтина пайхамар, Делан салам, вай магуьйтур дац. Пайхамар тхан дона, Дала ваийтина тхан уммат да ву, вай доггах Делан дина ду и, моттаргӀашна политикан дина дац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, магуьйтур дац цхьана а дена дона, магийтина дац. Хьан, нохчочун эхь муха ца хета? Шен зудчун хьалха, шен доьзал хьалха дона, церан дона, паёк тӀе а хиъна дона, доккхуш сом доцуш, вогӀуш балха воцуш, доьшуш воцуш дона, цхьа а перспектива шен доьзал хӀаллакбан. Цхьаъ вон семья вовшах, ю, хьан собар де дона, вай лелош дерг цхьа а дин доцуш хӀума ду, цхьа а гӀиллакх доцуш хӀума ду, оьзда доцуш хӀума ду, вай доьзалш муха кхиош бу вай? Мичахь маца стаг балахь ву вай? За 15 лет хӀун достигнуть дина вай хедехь? ХӀокху луш йолу кхачам кӀел а хевшина дона, хӀокху цицигаш хьалеш кхобуш Ӏаш ду-кх вай дона. ЦӀахь дац вай, даймахкахь дац вай. И нормально хӀума ду моьтту Ӏаш, мацахь молодёжь ма ю дона. Нохчийн махкахь дона, паргӀат аравала йиш йолуш, чувала йиш йолуш, хӀора юьртахь шишша-кхокха маьждигехь кхойкхуш молла а волуш. ХӀора юьртахь дин Ӏамош болуш, Къуръан хьоьхуш болуш дона. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, паргӀат дехаш нохчий бусалба къам ду-кх вай дона. ХӀокху махкара дӀа а вахана муха Ӏийр ву стаг, Дела варан дона. Шен доьзал дона, жоьжахати буьгуш хӀума цо дона. ХӀунда аьлча дас шен бер кхетош хӀума ала йиш ца хилча. Бусалба дино хӀун боху? Хьайн бусалба дин паргӀато лахь боху, тахана нохчашца санна дин паргӀато мичахь ю? Нагахь санна цхьана а пачхьалкхехь бусалба дин паргӀато вай долу санна елахь дона, тӀаккха вай хӀума ца боху дона. Вай муха даха дезаш ду дона? Вай хӀокху пачхьалкхехь дона, цхьа агӀо хила даха дезаш ду-кх вай дона. ХӀунда аьлча хӀокху пачхьалкхехь бусалба нахана баха маршо ю, маьрша ду. ТӀаккха цундела хӀара пачхьалкх ларъяр вай декхар ду. Затронул глава региона тему взаимоотношений между Чечнёй и Ингушетией. Он отметил, что два братских народа имеют одну общую историю, поэтому никаких разногласий здесь быть не может. Однако находятся те, кто с помощью интриг и распространения слухов пытаются пропиарить себя. Тахана Ӏуьйранна телефон етташ бу дона Назранера хьан, БатӀал-Хьаьжин муридийн хьалхаваьлла Султан. Ойла е, и тӀаьхье хаза доккха вирд долуш волу нах, Ӏедало го биллина проверка еш бу-кх уьш дац. Кхо дом хьалаьцна хӀун лоьхуш бу, Ӏуьйранна 7 даьлчий дӀабуьйлабелла, сахьт даьлчий бевлла а бац уьш проверкина дона. И хӀунда лелош ду цуьнца? Цаьрца, уьш вай долчу бохуш бу аьлла, цхьана политик ву дона, гӀовшах тӀе нах бу, цхьа дера доккха. Ойла е, и тӀаьхье, суна хӀун дагадеана тахана, сайга телефон тоьхча, иштта и хилла аьлча дона, делахь цхьана хенахь иштта мах баьхна-кх дона вай ойла еш дона. Иштта къизалла яьллина-кх муридашна тӀехь цхьана хенахь. ХӀокху заманчохь и хир дарий те аьлча, хӀан-хӀа, хила йиш яц, и дара аса, и дац дона. ХӀунда аьлча аса вай махкахь со вен вийна бен, и цхьамма дийр доцу дела дац. И муьлхха устазан тӀаьхье хилчий дона, и дийран доцу дела дона. Тахана дона, хӀун ду къуьйсуш дерг дона? Шу Рамзан волчу хӀунда дахана боху? Чумаков, уьш гӀовшах кхетта, шу дона уьш Рамзан волчу бахана ма бац уьш дона. Уьш пайхамар, Делан салам-маршалла хила дона, сийсазван арабевлчу нахана дуьхьал дош ала гӀовшах кхеташ бу, бусалба нах аьлча баьхкина бу уьш дона. Уголовный дело а дина дона, ши ваша чу а воьллина, хӀан министршна дӀабахара цара дона, вай долчу мероприяти баьхкичий дона. Парламент вайца дона, болх бан яхьаш яц муфти. Муфти, хьовсийша иштта дона, динан урхалле коьртахь волуш волу стаг дона, даима иза Евкуров све луьйш Ӏийна волу стаг вона. Ас ма ле бохуш, и шу паччахь ву бохуш. Хьан я вайнаш дӀакхайкхина, хьан кхайкхаш хӀун башха лоьху? Кхайкхина бусалба нах хьадуьйла аьлла дона. Евкуровс дуьхьал а бахкийтина дона, МВД дуьхьал а яийтина, шина сахьтехь баккхий нах. Совца а бина. ХӀун дуьйцу хьан Рамзанас? ГӀовш тоьхна а дона, Мухьаммад, ИбрахӀим, хӀун яхьа динарш ша дӀаваккха волуш боху. ВаллахӀи, сайх вешар ма вацара аса цкъа Мухьаммаде Евкуров дӀаваккха веза аьллехь. Ле цо сайга и аьллехь. Мел чӀогӀа новкъа ду суна тахана лаьцна хьан. ХӀинца хӀун гойтуш ву и царна, ницкъ гайтина, хӀан-хӀа, дона, БатӀал-Хьаьжин мурдаш дона, даимана шайн барт болуш дона, тӀарикъат чохь дона, шайн охьабиллина болуш болу шайн эвлаяийн некъ дона, дӀакхоьхьуш, хьан бохуш. Дина вай вежарий ма бу дона, даиман вай гергарлонаш долуш. А тахана цо го биллинера, или цо цӀийнан проверка йинера аьлча, цо шена динарг Дела оьгӀазвахийтина Ӏедало шена. Уггаре хьалха, шолгӀа дона, нехан шен безам баьхна. Валлахи, дона, со Ёлкура метта хилча, чекх Султан-Хьаьжа волчу а вахана. Султан-Хьаьжа, Делахь, со паччахь волчу махкахь, хьан цӀийнан го биллина хезна юьхьӀаьржа хӀоттина суна хьалха. Делан дуьхьа вала суна къинтӀера аьлла, дехарца баккхий нах иза тӀе ваха везаш вара иза дона. Вела а воьлуш дона, Ӏуьйранна 7 даьллачарна дуьйна дӀа воккха стаг хьийза войтуш дона, го биллина, пайхамар чо босуш чохь дона, Делан салам-маршалла дона, цӀийнан го биллина, и хьийза ца войтуш лаьцна. ХӀан-хӀа, вай ма ирсе дехаш ду яхь. Муьлхха агӀо ларъеш, массо а бохьана, ойла еш дона, къобал беш, массо а цхьатерра дона, гергарло долуш, массо а дона, стаг цхьатерра хӀокху къомаца бала а болуш, арахьа верг, чохь верг, ша верриге дона, барт болуш дехаш ду-кх вай, алхьамдулиллахӀ, вай совбаха деза. Цундела дона, шаьш лелачу меттехь, вай цхьаьнцций, ас боху, са цхьаъ а дона, Ингушетицин дона, нахана моьтту вай церан цхьа хӀума ду, валлахи дона, гӀалгӀай халкъ дона, деза а дезаш, муха ца деза, сан устаз дона, Ингушете вахана, цо цигахь гӀалгӀай къоме иман диллийтина дона, дукхах болу нах дона, хьаьжий муридаш болуш. Ша долу къам дона, Деди, БатӀал-Хьаьжи, шайн вирд доккхуш, Ӏовди дона, дика муридаш болуш дона, дика вай вежарий болуш. Хьан дохуш ма ду вай дас дона? Вай гӀалгӀайчун къоман дезаш долу ман хьака муха эр ду вай цкъа а? Муьлхха латта дезаш хилчи, кхин дополнительно царна латта дезаш хилчи, вай царна дала дезаш ма ду и дона. ГӀалгӀай къомаца вай цкъа а дона, дош ца шир дала дезаш ма дац дона. Но хьалха а бевлла, всю жизнь дона, во все времена халкъана мостагӀий хилла болуш болчу наха дона, вайга ала а ца олуш, вай латтана тӀехь дона, уьш забарше буьйлабелча, уже иза дона, ущемление прав региона, человека, массо а агӀор ма гӀур хила дона. Хьоьга хоттуш хӀума а долуш, хьан латта дона, межевать деш хьо дӀахӀиттина хилча дона. Цхьа латта дона. Закон тӀехь, кхано паргӀат яьлча, иштта хилча, иштта хилча, тӀаккха комиссия кхоьллина дона, обсуждать дийр ду аьлла лаьтташ долу вопрос доша, кхин дополнительно хӀума хилча дона. Вай ма леладе и хӀумаш. Ма боху, хьалха болу лелаш болу дона. Генералшка, геройшка, политикашка, цаьрга боху вай Ӏелам нахе ма леладе шина къоман юкъахь ямарта хӀумаш. Вай даима вайнах олуш хила ду хьовсийша, вайнах ма ала боху, хӀинца хьалха болчу политикаш цара. Вай муха ма олу вай дайша даима вайнах баьхкалча. Муха язъеш шу даимана истори, нохчаш, гӀалгӀай цхьаьна ма истори. ХӀан-хӀа, отдельно дона, нохчий дӀа а бахий, массо истори дӀаяккхар ма яц дона, ахь мел чӀогӀа тахана писателна язъян лаарх, мел чӀогӀа историкна дийца лаарх, долуш долу-м цкъа а хийцаделлиш ма яц. Евкуровна цхьаъ шен значимость гайта лаар аьлла дона, вай цхьаьна а хӀоьттина шен цӀе дона, наха юкъахь цу нийса лаар аьлла дона, вай халкъ хӀун бехк бу дац? ХӀан-хӀа, вай цхьаьна бартахь дала деза. ТӀаккха и тайпа дона, ас боху, юха шуна хаийта боху, шуна дуьйцуш хир ма ду, валлахи дона, цхьана Ингушетин стагца ховшахета, Ингушете дона, Юнус-Бек Баматгириевич Евкуров дӀаваккха аьлла, я дӀаваккха веза аьлла, цхьана а ма цхьаьна къамел дина ма дац ас. Цунна луьйш сайга нах баьхкича, цкъа цунна тӀетайна ма вац. Цуьнан шен улле министрш хӀинца хьан а оьхуш, со волчу оьхуш, шаьш дуьтуш дац. Милицехь балахь болчара, прокуратурахь балахь болчара, парламентехь болчара, валлахи, дона, шаьш цу Евкуров, цуьнан ваша Увайс дуьтуш ма дац шаьш. Шаьш хазне сан нохчийн къам дезаш, шу дезаш нах ма ду шаьш бохуш. Валлахи, бу, хӀинца хьан а къайлаха лелаш дона. Бац алал цара дац. Ас царна ма хаьа шайн дина къамел, шайн паччахьан тешаме хилалаш дона, Далла хьалха дона, цӀенхар ду шу бохуш, аш муха царна дац дона. А делахь дона, хӀора стага шен мах ша хадабо аьлла ду-кх вай дона. Дика хадийна, вон хадийна шен каро бу кхана. Рамзан Кадыров в очередной раз призвал народных избранников работать в тесном взаимодействии с народом. Он также отметил, что только религиозная и просвещённая молодёжь сможет стать опорой республики. Поэтому главная задача всех представителей власти и общества — воспитать достойных людей, способных противостоять чуждой идеологии и недругам России. Ну а в завершении встречи спикер парламента передал главе региона фотографию с Ахмат-Хаджи Кадыровым, сделанной в Тунисе в 1999 году. Эсмина Гацаева, Адам Чекуев, Дауд Куруев, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.